O je Omrit thwimani gothona bahai khe thwikha amo khe sagra do. Chwng nokni 6ta o ongkhorkha, bazar thanai hinwi thang paikha. Chwng aphuru bag kaisa nukkha. Bag kaisa nukgwi akonoi, o mo ba bag malik khiui tongkha na hinwi chwng kosong kosong lai thangkha. Hwnkhe laiwi akonoi bazaro thangkha, thangwi akonoi chwng hati rok paibaikha. Hwnkhe o ani boya khai mwtaini hati paio, chwng khai ba nogo chanani hati paio, mui kothor rok. Hwnkhe pailai baikha da, pailai baikha hwnkhe tho himlai sidi, chwng nogo phirok lai simani hinwi nogo phirok lai phaikha. Phirok lai phaima pore khai chwng aro o bag nuksakha hai. O bag malik bo tamo wngwi bini bag twlangya, bo biyang thangkha, chwng abono kisa dekson khlai naikha. Dekson khlaiwi chwng arpore khe kwthwi nukha hai, mo ba ani kumui se bwla. Tamo wngwi mo akha bwkha bo mo hai khe kwlai thwi tongkha. Tho doro doro chwng nokphangno kisa saigana kho. O thwinaini bihikno nihim hoka chwng. Ar pore khai bihikno nihima pore bihik tukuna thango hwnwi chwng khnakha. Bwsajwk oi hinkha. Hwnkhe phaibaigari phaibaigari hinwi o thwinaini buprang rok sila khorang yachakha. Hwnkhe phaigadi nini kumui utwi twi obosta wng tongkha. Chwng abono kisa nailaina nangano. Hwnkhe ar pore khai thoi himdi phunukgadi kumui. O buprang rok, thwinaini buprang rok bo teisa ani buprang rok kwlai thung. Chwng nok kaisa nok se. Hwnkhe phunukdi kumui borok hwnkhe phailaikha. Hwnkhe norok le nokphang ba sak tangwi naimano. Hwnkhe chwng khai ba ani bihik sonchi chwng amono manilaio. Kwthwi bo tangmaya, mwtaini manwi bo tangmaya. Chwng atini bagwi tei kaisa ni kwthwino chwng tei kaisa tangya ta. Jodi se malik tangdi hinkhe ba chwng tangmano, haiphano chwng kwthwi gwnang khe chwng tangmaya ta tei sonchi bo kha. Sonchi bo khe tangya chwng. Hwnkhe tabuk je thwinai rokni nukhungni borok rok nokno tamo rok sai tong tabuk? Borok je o ang saka aphuru o borok jodi bukhang hwnkhe khun tongano, check khlai naigadi bini sago mari rok da tong. Hwnkhe kaisa khun nukha. O kaisa khun nukmani ang sungkha, te khun da tong, abo kaisa da khun? Hwnkhe ang aphuru khe saka, phungsa buma bai da bo thwi thangkha, hwnwi ang saka o kok. Oh, hwnkhe? Abo kintu ang abo sama le kaham se sao. Mane tebo da khun tong, naidi hinwi samani se abo atwi sao. Check khai naigra di hai ta taibo. Check khai naidi hinwi samano. Borok khe ulta bujikha ta abono. Hwnkhe tabuk o je mari tongmani, amo ki kwsa chajak da na tam bomtwi? Abo kwsa bo chajak ya, kisa jaga thwi sundrujak hai kosom kwsa kwcham hai. Kwsa kwcham hai na? Hwnkhe amo agi rogo kunu accident wngwi thutaima rok da wngna nokni idea? Abo tabuk tam hin sanani bihik khe sao, kwrwi hin sao hwnkhe chwng khai mokol baithang bai aswk dis bo khaijak bwla. Hwnkhe tabuk je thwinai hwnkhe khe tamni bagwi phai yango? Bo khai wa phalna bagwi phaio. Koita somoio? Bo phaikha na 5ta o da phaikha, 6ta o wngkha, 5:30ta o phaikha, abo. Ni time da na sarik ni time? Phungni time no. Phungni time na? Hwnkhe aphuru norok bo phaita na? Chwng phaikha 6ta o, chwng gori nai lekha, buai phari chwng bazar swlamna nangano, koita bajikha? Hwnkhe 6ta bajikha da, hwnkhe phari himlaigana hinwi himlaikha. Phirok phuru? Nokni phai phuru. Hwnkhe tabuk o je thwinai rok, kunu police rogo omo hai kunu FIR da khaikha? FIR kha da khaikha, abo le chwng kisa kisa khugo khwnao, FIR khaikha hinwi. Tamo ta khaisidi rang puisa kwrwi rok hinwi salai tongo ta borok. Hwnkhe abswkno jodi chwngno dus paimani paio hwnkhe borok aphuru jodi kwthwi khochaya, postmortem khaiwi naikha hwnkhe chini saka chwng jodi khaima tongkhe chwng manjak khamo. Ang o kok sao ta. Hwnkhe oro je thwima jaga o kunu thwi rok omo hai rok le totong? Thwi rok bo kunu kwrwi. Kwrwi na? Thwi bo kwrwi, jaga bo munjak kwrwi. Khe tabuk nokni idea khe tamo bo isa twi tabuk to satung jora haino stup rok wngwi thwi tongmai hai da. Hwnkhe amo nokni idea khe tamo wngwi thwikha no bo? Je uansukma khe to tabuk borokni bisingo kebo hapmaya. Pressure phano baksa kwbang tongmano. Pressure no hoito bo thwi thangmano. Hwnkhe mwtai hamya phano kubul mano. Agi rogo le dang mane ama hai lengma rok ba stup rok ma rok to tong bini thani? Abo rok le to tong saimaya ta chwngbo. Borok sa to kaisa ruk kwrwi hinwi kun borok saimaya. Ang sa ruk kwrwi hinwi saimaya. Nini tam kwlai bo? Ani kumui kwlai bo. Nini kumui na? Aphuru norok koijon tong mane nukphuru ta? Nukphuru khe chwng khoroktham. Khoroktham sab sab? Ani buai kaisa, ani buphayung kaisa. Mung khe tamo? Ani da? Somit Debbarma. Ani buai bumung khe Mithun, ani buphayung bumung khe Sahil Debbarma. Oh. Oro to tong jara nuknai rok? Tongo. Sab sabo? Iko mokha ani buai, mokha ani buphayung. Oh, mona. Acha. Hwnkhe tabuk je o thwima jagani, o kamini mung khe tamo? Mo to Sikari romjago. Sikari bari. Sikari bari. Sikari bari ta na Sikari para. Sikari bari hin romjago ta. Bangla basa hai system ta. Abo agin hoite na amake swijak. School logo bating sio. Acha. Sikari bari. Hwnkhe tabo yang kamio khe koijon no tongna borok? Kamingo to borok tongo, bisi poribar bangya. Aro bo tongo, o chini para gana noksa tongo. Hwnkhe chini aro hwnkhe chwng baba tongo, tei ang kaisa phingo tongo, hwnkhe boyarok tongo. Hwnkhe aro noktham wngkha ta chwng. Mane a thwinai rok khe tam samung khai? Thwinai rok khe ta tam kun samung khai, eko warok phalsa uta. Warok phalsa na? Acha, baini khe swngna. Acha, bai, je o thwimani gothona twi nwng tam sana muchung sari? Ang to thwima gothona sana muchungo, mane kwthwi nungmani yagulo ba bahai ani dara songno, ani bwsai songno, ani buphang songno mane hamya majra bongnani nang ba borok. Sakai bo borok kwthwi nukhai bo sanani nango. Hwnkhe saya hwnkhe bo mane bongni khuktwi mane tam bo kok no hokamo abo to chwng saimaya. Saya lai thakai bo borok no eko khogwi bwthai kwlangwi atiki thango. Tei bazar thanai si kwrwi borok si thango, borok nati achaimung hamo bong bukhugo kok. Oh, mane teibo ber khamu ta na? Teibo ber khamu majra teibo. Khe naidi tabuk borok uansukna tongmani. Borok kaisa no kaisa butharwi to. O butharnai borok jibono sahos kaiwi saimaya jibono bo to butharnai si hwnkhe bo teisa bini sakao kirima tongkhamu. Sadharanto buini jesa manwi kaisa khun khai bo kirima tongo hwnkhe borok to kaisa kotor. Borok kaisa borok langmano sachwi siwi borok kebo sahos kaiwi nong borok thwi tongkha hinwi kebo saimaya. Hwnkhe abono mane lukurok nai tongkha hwnkhe mane borok comment khai satu mane kaham da hamya da. Mane borok kaham hinwi ta uansuktu mano borok chwngno sichama kok borok saimana wngkha ta lukurok aswk koi. Acha. Acha, dara khe tam sana muchung sari? Ang to iko jeta o kwthwi nukmani aswkno sana muchungo. Do sari. Tong phung bwsa kha kha ang khai mwtai hati khaina phai ani nogo. Pun tanani sani gusanya khulumnani hinwi. Ano sonibar kai bazaro hati khaina phaio. Chayarokni tok masa tukha polti. Mairum bag tongo. Tei mwtai hati rok tongo. Hwnkhe ani bihikni buphayungno nwng lama kotor jora ani bag paiya tlang phaidi hinwi ang sai kabo. Chwng phungni 6ta o ongkhor phaio da bai kwnwi. O thwinai hinkhe 5:30 haio ongkhor pho. 5ta o da 5:30 buphuru bo ongkhor borok atwi sao ta. Hwnkhe bo chwngno bihik o thwinani bihik khai sao. Bo 5ta o ongkhor thaka, 5:30 ongkhor thaka, hwnkhe norokno bo nuhukha o hadugo. 5:30 no ongkhor thamani. Hwnkhe nong gana gana no, o thwinani gana gana hinwi ta sao. Jeta bihikni kok samani ta, media o je. Hwnkhe chwngno, chwng to saimaya la borok buphuru nahalai tong, buphuru tha je chwng to chwla na bagwi phaio hinwi. Bazar khe bazar khanani hinwi. No le kuno bwthama rok da tong? Bwthama kwrwi. Ano aro jodi yak tongkha hwnkhe chwngno je lukurok chwngno ta phiyokdi, chwngno phasi phuri di, japhang bwthar di. Mane amo kuno chwng bwthamaya ta na? Chwng bwthamaya abo. Chwng chwla na bagwi nukha, chwng nugwi se kwthwi rok, atwi rok lama kwlaijak nukya kho ba. A kaisa khabuk siliya. Leng bo phaijak yang bazar hati chwng twi bo ma nungya, oro bwthaklai srapsa ma phailai. Abo pore bwthagwi si omo hai nukphaiwi borokno janang rwkha. Borok tabuk aboni bagwi chwng lukurokno jotono no sana muchungo. Chwng kwthwi nukmani bahai chwngno aswk opoman kha. Tangwi dos ber. Tamoni aswk dos paikha. Hwnkhe chwla na bagwi nukha ba sakha, sai rikha. Aphuru o borokno sakha. Chwng kwthwi bo nukha video kisa khaiwi. Bono borokno nihinwi ikoni kumui boja kwlai tong hinwi borokno just phunukha. Eko muti jaga o hinwi video phunuk rikha. Borok sangbadik rok sabo chwngno o video norok tamni delete khai. Tei ani salani bihik kirijago hinwi borok delete khai rohorkha. O video tamni norok delete khai. Abo norokno le hinwi borokni borok sao ta. Acha, hwnkhe dara mung khe? Mithun Debbarma. Mithun Debbarma na? Nwng tamo rok khai emne? Eko chwng yango hachukni buphang rok ralaio. Buphang rai chalaio, hachukni huk rok khailaio. Acha. Hwnkhe do, nwng khe tamo sana muchung sari di, je tma nukma twi. Sana muchungo chwng to kwthwi no ka saka, chini to tei tamo chaya tongba. Saya borok to thwiwi saya hwnkhe bongya bwle, parani borok se thwi tongkha khe to sana nangnai bwle. Chini to nukha saka tei tamo chaya tongba, chwng aro tei tamo le beno tongba. Nukha ba sana nangnai bwle. Kaisa borok se thwi tongkha khe ba saya khe bahai wngna ba. A thwinai khe nini tamo kwlai? Thwinai ani kumui kwlai. Nini kumui. Agi rogo nwng to bini sala kwlai he da? Agi rogo kuno mane amtwi nesa rok kuno khaima rok to tong? Amtwi rok kwrwi. Kwrwi na? Kuno Kaham no ta borok hai. Borok kaham no bo. Yak bai khuk bai khe bukhuk bai haino kisa misa phatra sao, haiphano bo aswk phatra thwngya. Hwnkhe tabuk nini uansukma tamo bo haino isa tei thwikha na tamo na buija bwthar? Abo to tamo mokol bai bo nukya bo bwtwi khe bo thwikha. Chwng to kwthwi nukha saka amswk se. Chwng to kono saiya. Nwng school da pori tong? School poriliya. Nini boyos? Ani boyos 20 bo kakana. 20 bosor. Nwng tamo rok khai tabuk? Ang to takun khe haino kisa misa kam khaio sa usa. Nini mung? Sahil Debbarma. Sahil Debbarma na? Acha, hambai.